Telah terjadi angin kencang di Kabupaten Ogan Ilir, Kecamatan Indralaya Utara, Kelurahan Simpang Timbangan. Ya, sebenarnya kencangnya sih tadi, cuman bisa kita lihat awan. Tuh, bisa kita lihat awannya bertiup kencang dari arah barat ke timur. Ini mungkin awan dari pesisir barat Pulau Sumatera ya. Apakah ini ada efeknya dari bencana yang terjadi di NTT ya? Angin kencang disusul dengan ombak besar. Tuh, itu awan mendung yang Masya Allah larinya kencang ke arah timur. Akhirnya grand launching di Kava Coffee. Di mana angin puyuhnya? Cari. Mobil-mobil banyak menepi ya. Entah dia beneran menepi atau mau putar balik. Tuh, awannya sangat kencang. Semoga tidak terjadi apa-apa ya di Kelurahan Simpang Timbangan, Indralaya Utara, Ogan Ilir, Sumsel. Oke, nanti kalau terjadi sesuatu yang besar, insya Allah video akan standby. Saat ini yang terjadi hanya angin lewat ya, awan mendung sangat besar dari ujung ke ujung yang melintasi Kecamatan Indralaya Utara dan sudah disertai dengan air gerimis. Ini sangat kencang.